Alhamdulillahi munshil khalqi min adami summa salatu ala al-mukhtari fil qidami amin tadhakuri ranim bidhi salami majajtadam anjaro mimuk latim bidami amhabatir rihumin tilqa ikadimatin wa awmadhal barku fi dhalma'i min idami fama li'ainayka in qultak fufahamata wa ma liqalbika in qultas taufiqa yahimi maula ya salli wa sallim iman abada ala habibika khairil khalqi kullihimi huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawli minal ahwa tahami ya rabbi bil mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim. Allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa naf'ana bihi wa bi'ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa ada alaina bi barakatihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad balaghana am ba'dis salihin
Walaqad balagha lan temen-temen tumeka na ing kita an ba'dis sholihina saking sebagiane wong kang soleh kabeh. Yukalu den ucapaken lahu maring ba'dus sholihin sop opo Ahmad bin Arqam al-Balkhi rahimahullahu ta'ala annahu satemene Ahmad bin Arqam iku kala ngendikan sapa Ahmad bin Arqam nazaat melawan nentang nazaat nentang ni ing ingsun apa nafsu ingsun bil khuruji kelawan metu ilal ghazwi maring peperangan wa qultu lan ngucap ingsun subhanallah ing lafat subhanallah. Innallaha satemene Gusti Allah iku yaqulu dawuh sapa Allah innan nafsa satemene nafsu iku la ammaratun yaktine kang akeh perintahe bisui kelawan Allah wa hadhihi utawi iki nafsu iku tak muru perintah sapa nafsu ni ing ingsun bil khairi kelawan kebagusan la yakunu ora ana apa khair ngene la yakunu kang ora ana apa hadza iki khair iku abadan ing dalem salawase walakinnaha tetapine nafsu iku istauhasat gersah apa nafsu faduridu nuli ngarepaken apa nafsu ngarepaken liqa'an nasi ing tetemu menungso litastarauha supaya kepenak apa nafsu ilaihim sartane nas wayatasama amrih kuncoro sopo annasu menungso biha kelawan nafsu wayastakbiluna nuli padha nrimo sapa nas ing nafsu bitaqdimi kelawan bagusi bitaqdimi kelawan ngegungaken wal birri lan kebagusan wal ikrami lan mulyaaken fakultu nuli ngucap ingsun laha maring nafsu. Ini ada satu riwayat ada namanya Ahmad bin Arqam al-Balkhi dari Balkan. Beliau berkata, nafsuku mengajak diriku keluar untuk berangkat ke medan pertempuran. Lalu aku berkata, subhanallah, sesungguhnya Allah telah berfirman, innan nafsa la ammaratun bisu. Sesungguhnya nafsu itu senantiasa mengajak kepada kejahatan. Dan di saat ini nafsuku mengajak aku untuk berbuat kebaikan. Satu hal yang tidak selamanya akan terjadi, atau suatu hal yang selamanya tidak akan terjadi. Artinya
nafsu manusia ini cenderung mengajak kepada manusia melakukan kejelekan. Kalau ada nafsu kita yang mengajak kepada kebaikan, maka sepantasnya kita mencurigai, ada apa ini? Kok ndungaren, tumben nafsu kita mengajak kepada kebaikan. Padahal Allah itu mengatakan bahwa nafsu itu senantiasa mengajak kepada keburukan. Nah, tapi ia tidak suka dan berkeinginan untuk bertemu dengan orang banyak agar dapat menyenangkan mereka, agar banyak orang yang saling bercerita mengenai dirinya dan menyambutnya dengan mengagungkan, dengan berbuat kebaikan kepada dirinya serta memuliakannya. Aku pun berkata kepada nafsuku, la unzilu ora bakal menggunakan ingsun ki ing sira. Ki ing sira itu mu'annas karena nafsu itu di atas itu dirujui sebagai mu'annas. Al-umrona ing panggonan keramaian. Wala unzilulan orang nganggonaken ingsun ki ing sira ala ma'rifatin ing atase terkenal. Fa ajabat nuli nyembadani apa nafsu. Fa asatu nuli gawe ala ingsun adzanna ing penyono biha kelawan nafsu. Wa qultu lan ngucap ingsun Allahu utawi Allah iku asdaqul qailina luweh bener-benere kang dawuh. Fa qultu nuli ngucap sapa ingsun laha maring nafsu uqatilu merangi sapa ingsun al adwa ing mungsuh hasiran halih buka awak. Fatakunina mongko ana sira iku awala qatilin kawitane wong kang den pateni. Fa ajabat nuli nyembadani apa nafsu. Fa asatu nuli gawe ala ingsun adzana ing penyono biha kelawan nafsu. Wa addada lan milang-milang sapa ba'dus sholihin asya'a ing pira-pira suwiji-wiji mema kang tetep saking perkara arada kang ngarepaken sapa ba'du ha ing asya. Fa ajabat nuli nyembadani sapa apa nafsu ila dzalika maring mengkono-mengkono asya. Kala dawuh sapa ba'du kultu ngucap sapa ingsun ya Rabbi duh pangeran ingsun nabihni mugi ngelingaken panjenengan ni ing ingsun laha maring nafsu. Fa inni krana satemene ingsun iku mutuhum mateni ingsun hum ing nas laha krana nafsu musaddikun kang beneraken laka maring panjenengan. Fa kusyiftu nuli den buka sapa ingsun. Dibuka itu diberi mukasyafah oleh Allah. Mata hatinya dibuka oleh Allah. Biha kelawan nafsu ka'annaha kaya-kaya nafsu. Iku takulu ngucap apa nafsu ya Ahmad. Anta utawi sira iku taktulu mateni sira ni ing ingsun.
Kula yaumin ing dalem saben dina utawa merangi sira ini ing ingsun kula yaumin ing dalem saben dina biman eka kelawan nyegah ira iya ya ing ingsun sira cegah min syahawatin saking pira-pira kesenengan marratin ing dalem pira-pira ambalan wa bi mukhalafati kalan kelawan nulayani panjenengan wala yas'urulan ora weruh bihi kelawan taktuluni kula yaumin sapa ahadun wong siji fa ing qatal talamun merang apa perangan sira qatal ta mongko mateni sira qatlatan ing kelawan mateni wahidatan kang siji wa najautu nulis slamet ingsun mingka saking sira wa yatasamau lan gawe kuncara sapa annasu menungso fayakuluna nuli padha ngucap sapa nas ustushidu den pateni syahid sapa Ahmad bin Arkom wa yakunu lan ana iku li keduwe ingsun apa syarafun kemuliaan wa dzikrun lan sebutan kang agung. Qala dawuh sapa ba'du faqa'atu nuli utawa qala dawuh sapa Ahmad ya faqa'atu nuli dawuh ing lungguh sapa ingsun walam akhruj lan ora metu sapa ingsun ilal ghazwi maring peperangan wa fi dzalikal amilan ing dalem mengkono-mengkono taun Fa'anzuru nuli angen-angen ingsun ila khida'in nafsi maring pembujuke nafsu wa ghururiha lan tegese bujuane nafsu tara inna sahalih pamer ing menungso ba'dal mauti ing dalem sause kematian bi amalin kelawan amal lam yakun kang ora tetemu utawa ora tinemu apa amal ba'du ing dalem sause maut Kemudian kata Ahmad bin Arkom, aku tidak menempatkan dirimu di hadapan orang banyak dan membiarkanmu menjadi terkenal. Dia menyanyiakan dan dia menyetujuinya dan aku tetap berprasangka buruk terhadapnya. Nya itu nafsu. Ya, karena ini dialog antara Ahmad bin Arkom dengan nafsunya sendiri. Aku tidak akan membiarkanmu menjadi terkenal. Dan nafsuku mengiyakan, menyetujui. Meskipun dia menyetujui, aku tetap berprasangka buruk terhadap nafsuku sendiri. Aku mengatakan Allah adalah zat yang paling dapat dipercaya di antara para pembicara. Lalu aku katakan kepada nafsuku, aku akan menghadapi musuh tanpa membawa senjata, agar kamu menjadi orang yang pertama terbunuh. Setelah itu nafsuku berkata, iya, tidak masalah.
dan aku memperburuk sangka terhadap nafsuku, serta berbagai hal untuk membujuknya. Akhirnya nafsuku menyetujui semuanya. Ahmad bin Arqam berkata, kemudian aku berdoa sebagai berikut, ya Allah, ingatkanlah dia untukku, ingatkanlah nafsuku untukku. Sungguh aku curiga kepadanya dan membenarkanmu. Lalu Allah Subhanahu wa taala mengijabahi doa Ahmad bin Arqam. Ahmad bin Arqam diberi oleh Allah mukasyafah, sehingga dapat mendengarkan seolah-olah nafsunya berkata, wahai Ahmad, setiap hari kamu berulang kali membunuhku, memerangiku dengan mencegahku dari keinginan dan perselisihan denganmu, sementara tak seorang pun mengenalku. Jika kamu berperang maka aku akan terbunuh hanya satu kali saja, lalu aku terbebas darimu dan orang-orang saling membicarakanku. Mereka berkata, Ahmad telah mati syahid, aku pun mendapat kemuliaan dan selalu akan diingat oleh masyarakat. Kemudian Ahmad bin Arqam berkata, aku berdiam diri di rumah, tidak keluar untuk berperang pada tahun itu. Oleh karena itu, lihatlah bujukan dan tipuan nafsu. Dia ingin menyombongkan diri kepada manusia bahkan setelah kematian, dengan perbuatan yang tak dapat ditemukannya setelah kematian tersebut. Jadi dialognya Ahmad bin Arqam al-Balkhi ini mengingatkan kita betapa hebatnya bujuk rayunya nafsu kita itu sampai sedemikian, sehingga bagaimanapun baiknya nafsu, bagaimanapun jinaknya nafsu, dia akan mencari kesempatan daripada kita untuk dipalingkan dari jalan yang benar. Maka kita ini seharusnya mempelajari bahwa di dalam diri kita itu bukan hanya akal pikiran saja, ada hati, ada nafsu. Jika nafsu ini kemudian mengajak kebaikan, maka haruslah kita tetap suudon kepada nafsu kita. Sebagaimana yang dikatakan ahli syair, tawaki nafsaka la ta'man ghawa ilaha fan nafsu akhbasu min sab'ina syaitana. Peliharalah nafsumu, kamu tidak akan terbebas dari pengkhianatannya, sebab satu nafsu itu lebih buruk daripada 70 setan. Jadi satu nafsu saja itu kerusakan dan kejelekannya lebih parah daripada 70 setan. Tawaki ngrekso sira nafsaka ing awak ira, la takmanna ojo ngrasa aman temen sapa sira, ghawa ilaha ing penggawean olone nafsu. Fan nafsu utawi nafsu iku akhbasu luweh jember, luweh ala min sab'ina tinimbang 70 apane syaitonan setane. Fatanabbah mongko becik ilinga sira rahimakallah lihadihil khidaati maring iki-iki pambujuk
al ammarati kang akeh ngajake bisuki kelawan Allah wawattin lan netepono sira ala mukhalafatiha ing atase nulayani nafsu qalbaka ing ati ira bikulli halin ing dalem sekabehane tingkah tusibu kang ngenani bener sira wa taslamu lan slamet sira insyaallah. Tsumma alaika nuli netepono sira bi iljamiha kelawan ngendhalekaken nafsu bili jami takwa kelawan kendali takwa la hailata ora ana rekodaya iku maujud lah ketuwe nafsu siwahu kang sakliyane takwa. Oleh karena itu ingatlah bujukan rayuan nafsu seperti ini yang selalu mengajak, selalu mendorong untuk berbuat kejelekan. Mantapkanlah hatimu untuk selalu tidak menuruti nafsu dalam keadaan apapun. Niscaya jika Allah menghendaki, engkau akan berbuat benar dan akan menjadi selamat. Kemudian engkau harus selalu mengendalikan nafsumu dengan kendali yang disebut dengan takwa. Sebab memang tidak ada cara lain untuk mengendalikan nafsu kecuali dengan ketakwaan kepada Allah. Titik ya. Walam lan becik ngertiya sira annaha huna sak temene iku tetep ing dalem kono-kono bab nafsu aslan ana pondasi asilan kang banget dadi pondasine wa huwa utawi aslan asila iku annal ibadata sak temene ibadah iku satroni ana rong bagian satrul iktisabi rupane bagian ngelakoni wasyatrul ijtinabi lan bagian ngedoi. Fal iktisabu utawi ngelakoni iku fi'lu ta'ati ngelakoni taat wal ijtinabu utawi ngedoi iku al imtina'u nyegah anil ma'asi saking pira-pira kemaksiatan wasayyi'ati lan pira-pira ala wa huwa utawi iktisab iku at-taqwa takwa wa anna syatral ijtinabi lan satemene bagian ngedoi ala kulli halin ing atase saben-saben tingkah iku aslamu luweh slamet wa aslahu lan luweh bagus wa afdalu lan luweh utama wa asrafu lan luweh mulya lil abdi kedue kawula min satril iktisabi tinimbang bagian ngelakoni walidzalika lan krana mengkono anna satral ijtinab ala kulli halin ila akhirih yastaghilu katungkul sapa al mubtadiuna pira-pira wong kang padha ngawiti kabeh min ahlil ibadati kang tetep saking ahli ibadah alladzina rupane wong akeh hum kang utawi alladzina
iku fi awali darajatin tetep ing dalem kawitane derajat minal ijtihadi saking ijtihad bisadril iktisabi kelawan bagiane nglakoni kullu himmatihim utawi sekabehane sejo luhure ahlul ibadah iku ayyasumu yen to poso sapa ahlul ibadah naharahum ing dalem awane ahlul ibadah wa yakumuna lan padha jumeneng salat sapa ahlul ibadah lailahum ing dalem wengine ahlul ibadah wa nahwu dzalika lan sepadane ayyasumu naharahum wa yakumu lailahum wa yastaghilu lan ketungkul sapa almuntahuna pira-pira wong kang den katokaken pangkate wong kang den katokaken derajate ulul basairi pira-pira kang anduweni pira-pira peningal ati min ahlil ibadati kang tetep saking ahli ibadah bisyadril ijtinabi kelawan bagiane ngedoi iku innama himmatuhum angin pastine utawi sejo luhure ahlul ibadah utawa ya ahlul ibadah keliru al muntahuna ulul basair iku ayyahfadu yen to ngreksa sapa al muntahun ngreksa kulubahum ing pira-pira atine ulul basair anil maili saking condong ila ghairillahi ta'ala maring liyane Allah ta'ala wa butunahum lan ngreksa ing pira-pira batine ulul basair utawa wetenge ulul basair anil fuduli saking leluwian wa alsinatahum lan ngreksa ing pira-pira lesane ulul basair anil lagwi saking omong nganggur wa ya ayunahum lan ing pira-pira mripate ulul basair direksa ane nadhari saking ningali ila ma maring perkara la yakni kang ora maedai apa ma hum ing ulul basair ane nadhari saking angen-angen kemudian ketahuilah bahwa di sini terdapat hal-hal yang menjadi dasar dan bahkan sangat mendasar, yaitu sesungguhnya ibadah itu terbagi menjadi dua bagian. Satu sisi mengerjakan ibadah, yang kedua menjauhi. Mengerjakan berarti menjalankan berbagai bentuk ketaatan. Menjalankan berarti mendirikan berbagai bentuk ibadah. Sedangkan menjauhi berarti mencegah diri dari berbagai perbuatan kemaksiatan. Jadi satu iktisab, yang kedua ijtinab. Iktisab itu melakukan segala bentuk perintah. Ijtinab menjauhi dari segala bentuk larangan. Kedua-duanya ini pondasi ibadah. Nah, inilah yang disebut
dengan sebutan takwallah. Jadi takwallah itu apa? Ijtinabun nawahi waqtisabul atau wamtisalul awamir. Menjauhi segala bentuk larangan Allah dan kemudian menjalankan apa yang menjadi perintah Allah. Itulah takwa. Sesungguhnya dalam keadaan apapun, menjauhi maksiat itu lebih menyelamatkanmu, lebih baik, lebih utama bagi seorang hamba daripada mengerjakan ibadah. Jangan salah paham. Ya udah, kalau begitu saya ndak usah salat, saya ndak usah puasa, yang penting ndak maksiat. Itu namanya salah paham. Apa maksudnya? Lebih baik, lebih utama seorang hamba menjauhi kemaksiatan daripada mengerjakan ketaatan. Artinya adalah kalau kita menjauhi kemaksiatan, itu setan, nafsu yang menjadi musuh utama kita, itu sulit untuk mengendalikan kita. Berbeda dengan kita melakukan ibadah. Ketika kita melakukan ibadah, setan bisa berperan. Nafsu juga bisa berperan. Semisal kita menjadi orang yang senang melakukan ibadah. Kalau malam sholat, kalau siang puasa, begitu setiap hari. Ini nafsunya akan membisikkan kepada kita agar kita ini memiliki terjangkit penyakit sombong, terjangkit penyakit ujub, dan lain sebagainya. Nah, karena itulah para pemula yang baru mencapai tingkat pertama dari ijtihad dalam ibadahnya, mereka akan selalu sibuk mengerjakan ibadah. Semua berkeinginan puasa di siang hari, menggunakan sepanjang malam hanya untuk melakukan sholat dan menjalankan ibadah yang sejenis dengan itu semua. Sementara orang-orang yang mencapai puncak ibadah, yang memiliki kewaspadaan tingkat tinggi, mereka tidak lagi sibuk dengan ibadah, tetapi mereka sibuk menjauhi kemaksiatan. Yang menjadi keinginan mereka adalah menjaga hati dari kecenderungan selain kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Coba ini dipikir. Orang-orang yang masih pemula melakukan ibadah, dia menghabiskan waktu dan kesempatan untuk ibadah seakan-akan tanpa ada kejelekan di dalamnya. Tapi ternyata itu lebih mudah dilakukan. Jadi menjalankan ibadah itu ternyata lebih mudah dilakukan. Yang sulit apa? Menjaga hati, menjaga batin kita, agar supaya kita tidak memiliki kecenderungan berpaling kepada selain Allah. Kalau orang ahli ibadah tadi bisa jadi dia punya kecenderungan berpaling kepada selain Allah. Apa contohnya? Saya ibadah sekian tahun, saya tidak pernah maksiat sekian tahun. Kalau saya masuk surga, pantas. Wong memang saya tidak pernah maksiat dan saya juga orang yang ahli ibadah. Kalau saya dimasukkan surga, kayaknya Allah tidak adil. Itu berarti secara tidak langsung dia bersandar kepada amalnya sendiri, tidak lagi bersandar kepada Allah. Sama kalau usaha dohir itu loh.
Usaha dohir itu orang kalau kerjanya sregep, rajin. Kalau dia berhasil itu kadang-kadang ia merasa bahwa keseriusan dan ketekunannya itulah yang membuat dirinya sukses. Allahnya hilang. Beda kalau orang ahli basair, orang-orang yang mata hatinya sudah dibuka oleh Allah. Mereka tidak sibuk lagi dengan ibadah, tidak lagi menghabiskan waktunya dengan ibadah, tapi menghabiskan waktunya hanya untuk mewaspadai daripada hati agar supaya tidak berpaling kepada selain Allah. Jadi mereka itu takut kalau sampai merasa berhak masuk surga karena memperbanyak amal. Jadi mereka itu sudah berkata, kalau saya masuk surga murni kehendak Allah. Kalau saya masuk neraka juga karena kehendak Allah. Itu disadari betul oleh orang-orang ahlul basair. Sehingga kecenderungannya mereka itu yang selalu diingat dalam langkah-langkahnya adalah Allah. Yang selalu disebut adalah Allah. Dan yang selalu dijadikan sandaran adalah Allah. Maka sebenarnya kita mengucapkan insya Allah itu sebenarnya loh, kalau dipikir betul-betul itu adalah perkataan orang-orang yang sudah memiliki tingkat derajat yang sangat tinggi. Karena dia menyandarkan sesuatu pada Allah, insya Allah. Tapi kita itu karena kebiasaan tidak memahami maknanya itu, insya Allah, tapi tidak dilakukan. Kemudian orang-orang yang sudah memiliki basair itu, mereka akan sibuk menjaga perut mereka dari berlebihan mengambil barang atau memakan barang halal. Memelihara lisan mereka dari membicarakan sesuatu yang tidak bermanfaat. Memelihara mata mereka dari memandang sesuatu yang tidak ada manfaatnya bagi mereka. Jadi telinganya dijaga, matanya dijaga, lisannya dijaga, perutnya dijaga, dan seluruh tubuhnya dijaga dari berpaling kepada selain Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini namanya apa? Berbeda penilaian orang yang masih pemula dan orang-orang yang sudah mencapai derajat yang tinggi. Walihadzal makna. Walihadzal makna lan krono ikilah makna. Kala dawuh sapa al-abid wong kang ahli ibadah asani kang kaping pindho. Minal obadi sangking pira-pira wong kang ahli ibadah. Wa kanulan ana sapa obad iku sabaatan 7. Matur ngucap li Yunus samaring Nabiullah Yunus alaihi salam. Ya Yunus innam minan nasi. Satemene iku tetep setengah saking menungso man ana wong. Hobbiba kang den demenaken ilaihi maring man. Apa as-shalawatu pira-pira salat. Fala yuksiruna mongko aja milih temen. Fala yuksiruna aja milihaken sapa man alaiha ing atase sholawat syai'an ing suwiji-wiji. Wahya utawi sholawat iku amudul ibadati cagake ibadah bisabati kelawan netepi lillahi maring Allah wasidqi lan temen wa tadarrui lan DP wal ibati halilan tegese DP. Wa minhum iku setengah saking man
man utawi wong hubbiba kang den demenaken ilaihim maring man apa asaumu poso wala yusiruna ora ngalah sapa man ana alaihi ing atase saum syai'an ing suwiji-wiji wa minhum iku setengah saking man utawi wong hubbiba kang den demenaken ilaihim maring man apa sedaqatu sedekah wala yusiruna nuli ora padha ngalah sapa man alaiha ing atase sedekah syai'an ing suwiji-wiji ya Yunusuhe Nabiullah Yunus wa ana utawi ingsun iku mufassirun kang jelasaken laka maring panjenengan jelasaken hadhil khisali ing iki-iki pira-pira tingkah faja'al mungkin dadekaken panjenengan tola salatika ing suwene salat ira as-sabra ing sabar alal ba'sa ing atase nanggung pira-pira bahaya wa taslima lan pasrah li amrillahi maring perintahe Allah wa ja'al dadekno sira saumaka ing poso ira dadekaken asumta ing meneng angkul lisuin saking ngomong saben-saben barang kang Allah wa ja'al lan dadekno panjenengan sedekataka ing sedekah ira kaffal ada ing nyegah piloro fa innaka krana sak temene panjenengan iku la tatasaddaqu ora bisa sedekah sira bisyai'in kelawan suwiji-wiji afdhala kang luweh utama minhu tinimbang kaful ada wala tasumulan ora bakal bisa poso panjenengan bisyai'in kelawan suwiji-wiji azka kang luweh bisa nyucikaken minhu tinimbang saum minhu tinimbang tasaddaqah fa idza alimta nuli ing dalem nalikane weruh panjenengan annajanibal ijtinabi sak temene arah-arahe ngedoi larangan iku aula luweh utama biri ayati kelawan ngreksa wal ijtihadi lan nemen-nemeni fihi ing dalem ijtinab fa in hasala lamun hasilaka keduwe sira apa asyatroni sisih loro jami'an halis sekabehane rupane al iktisabu nglakoni wal ijtinabu lan ngedoi faqad istakmala mongko temen-temen amrih nyampurnaaken utawa amrih sampurna apa amruka perkara ira wa hasala lan hasil apa muraduka karep ira wa qad salim talan teman-teman selamat sira wa ghanim talan jarah sira wa in tablugh lamuna tumeka sapa sira lamun ora tumeka sapa sira ila ahadihima kejaba maring salah sijine satroni fal yakun mongko becik ana sira ngene fal yakun mongko becik ana apa dalika mengkono-mengkono ahad iku janibal ijtinabi arah-arahe ngedoi larangan fatas lama mongko sebabe slamet sira ilam tagtanim lamun orang jarah sira wa illa lamun ora fal yakun dzalika janibal ijtinab khasarta nul mongko rugi sira asyatra ini ing arah-arah loro jami'an halih sekabehane
Wa ma yanfa'u kalan ora manfaati ing sira apa qiyamul lailin ngadeg salat ing dalem wengi wa ta'ibahulan kangelane qiyamul lail sumatah bitu nuli nglebur sira hu ing qiyamul lail bi iradatin kelawan karep wahidatin kang siji wa ma yughni kalan ora nyukupi ing sira apa siamu nahari saumu naharin poso ing dalem awan tawilin kang suwe sumatuf sidu nuling rusak sirahu ing saum bi kalimatin kelawan kalimat wahidatin kang siji bi kalimatin kelawan kalimat wahidatin kang siji. Oleh karenanya orang yang kedua dari 7 ahli ibadah mengatakan kepada Nabiullah Yunus alaihissalam, wahai Nabiullah Yunus, sungguh di antara manusia ada yang dikaruniai perasaan suka melakukan sholat hingga ia tidak memilih ibadah lain untuk mengalahkannya. Di sisi lain ada orang yang senang melakukan puasa sampai ia tidak memilih ibadah selain puasa. Ada lagi orang yang diberi kecenderungan melakukan sedekah sampai ia tidak memilih ibadah lain selain sedekah. Wahai Nabiullah Yunus, aku akan memberi penjelasan keadaan-keadaan seperti ini kepadamu. Jadikanlah kesabaran, menerima kesengsaraan dan penyerahan segala sesuatu kepada Allah sebagai sholat panjangmu. Tadi ada orang yang cenderung senang melakukan sholat. Nabi Yunus itu diberi nasihat oleh seseorang, kamu tidak sholat panjang tidak masalah, tapi jadikanlah kesabaranmu menanggung ketika disakiti orang lain, ketika difitnah orang lain, ketika dicemooh orang lain. Sabarlah dan jadikan kesabaran dan kesengsaraanmu itu sebagai sholat panjangmu. Jadikanlah diam dari segala keburukan sebagai bentuk puasamu. Jadikanlah mencegah dari hal yang menyakitkan sebagai sedekahmu. Karena sesungguhnya kamu tidak bisa bersedekah dengan sesuatu yang lebih baik dari itu. Dan kamu tidak akan pernah bisa berpuasa dengan sesuatu yang lebih bersih dari itu. Di mencegah menyakitkan orang lain sebagai sedekah. Dan itu ternyata sedekah yang terbaik. Diam dari mengucapkan hal-hal yang tidak bermanfaat itu jauh lebih baik daripada puasa. Jadi kita ini kadang-kadang menilai sesuatu itu, apalagi yang ahli dohir. Orang ahli dohir itu dikatakan bahwa diam, tidak berbicara buruk, tidak membid'ahkan orang, tidak mengolok-olok orang, tidak menyakiti dengan kata-katanya hati orang. Itu lebih baik daripada kamu berpuasa. Mereka akan menjawab, mana dalilnya?
Sekarang kalau ada orang puasa tetapi tidak menjaga lisan dari menyakiti orang, tidak menjaga pembicaraan dari menyakitkan orang, itu puasanya tidak ada gunanya. Ini namanya mengedepankan sisi ijtinab daripada iktisab. Jadi kita ini dinilai dari mana? Kalau kita bersabar, kalau kita tidak menyakiti orang, itu artinya yang merasakan kemanfaatan dari ibadah diam kita itu tidak hanya diri kita, tetapi orang lain pun merasa nyaman. Inilah yang kemudian oleh para ulama ahli usul fiqh, mereka mengatakan al-mutta'addi afdalu minal qasir. Ibadah yang dapat dirasakan manfaatnya oleh orang lain itu jauh lebih utama daripada ibadah yang manfaatnya hanya bisa kamu rasakan sendiri. Tidak menyakiti orang itu lebih baik daripada puasa. Kalau disakiti orang bersabar itu lebih baik daripada kamu sholat 1 malam. Ini butuh pemikiran yang jernih, butuh pemikiran yang dingin. Jangan kemudian kamu bantah dengan mana dalilnya kalau diam itu lebih baik daripada puasa. Nah, itu orang-orang yang menanyakan dalil itu orang yang ahlud dhahir. Sedangkan orang yang ngaji tasawuf itu ngaji yang diresapi, dirasakan dengan hati. Orang-orang yang merasakan dalam batinnya. Jika kamu telah mengetahui bahwa menjauhi maksiat lebih utama dari menjaga diri, daripada menjaga diri dan bersungguh-sungguh dalam beribadah, jika Anda berhasil melaksanakan keduanya, berusaha melakukan perintah dan berusaha menjauhi larangan, berarti urusanmu adalah urusan yang sempurna. Engkau telah berhasil mencapai tujuan, kemudian selamat dan beruntung. Tapi jika kamu tidak dapat mencapai kedua-duanya, maka dan hanya mampu melakukan salah satunya, maka pilihlah menjauhkan diri dari kemaksiatan. Maka pasti kamu selamat meski tidak beruntung. Jika tidak, maka kamu akan merugi kedua-duanya. Ini adalah garis bawahnya apa? Meraih, kalau kita terpaksa bisa hanya melakukan dari salah satu di antara keduanya, maka kita harus memilih menjauhi kemaksiatan. Walaqad rawaina, teman-teman ngriwayataken ingsun, An Ibni Abbas radhiyallahu anhuma, annahu sak temene kelakuan iku kila den takokaken lahu maring Ibnu Abbas, apa ma ing apa takulu ngendikan panjenengan fi rajulaini ing dalem wong lanang, ahaduhuma kang utawi salah sijine rajulain iku kasirul khairi kang akeh kebagusane, kasirus syarri tur kang akeh olone, wal akharu utawi wong liya iku qalilul khairi sethithik kebagusane, qalilus syarri kang sethithik olone. Sayyidina Abbas pernah ditanya, bagaimana pendapatmu tentang dua orang? Salah satu di antaranya memiliki banyak amal kebaikan. Di samping amalnya kebaikan banyak, juga memiliki banyak kejelekan. Sementara laki-laki satunya orang yang hanya memiliki sedikit kebaikan dan sedikit keburukan. Bagaimana pendapat Anda? Qala dawuh sapa Ibnu Abbas, la adilu ora madaaken
ingsun bisalamati kelawan keselamatan sayan ing suwiji-wiji. Sayan ing suwiji-wiji kata Ibnu Abbas, aku tidak menyamakan keselamatan dengan sesuatu apapun. Artinya bagus mana? Ya jelek karo. Jelek karo. Nah, kalau orang itu banyak kebagusan dan banyak pula kejelekannya, itu artinya jelek. Orang itu memiliki sedikit amal kejelekan dan sedikit amal kebaikan, itu juga jelek. Masih mending lebih bagus apa? Orang yang memiliki kebaikannya sedikit dan tidak memiliki kesalahan sama sekali. Itu yang baik. Wa misalu ma utawi contone perkara kulna kang ngucap ingsun ing ma iku halul maridi tingkae wong kang lara. Wa dzalika utai mengkono misal iku anna mu'alajatal maridi sak temene nambani wong kang lara iku nisfani separo loro. Nisfun utawi kang separo huwa nisfun iku adawa utombo. Wa nisfun lan separo huwa kang utawi nisfun iku al ihtimau tarak diet. Fa ini jitama alamun kumpul karone faka annaka mongko kaya-kaya sira bil maridi kelawan wong kang lara iku qad bari'a temen-temen waras sapa marid wasohalan tegese waras sapa marid. Wa illa lamuna ora ijtama'a bihi kelawan marid iku aula luweh utama. Idla yanfa'u krana ora manfaati apa dawaun obat ma'atarkil ihtima'i sartane tinggal tarak, tinggal diet. Walaqad yanfa'u teman-teman manfaati apa ihtima'u diet ma'atarkid dawa'i sartane tinggal obat. Perumpamaan supaya bisa kita terima dengan akal kita. Kenapa orang yang sedikit amal bagusnya tidak memiliki dosa dan kesalahan sama sekali itu lebih baik? Itu seperti orang yang apa? Orang yang sedang sakit. Kalau ada orang yang sakit, cara untuk mengobati orang itu adalah terbagi menjadi dua. Yang pertama dengan obat-obatan. Yang kedua atau dengan menjauhi pantangan. Tarak, diet. Jika dua cara tersebut digabung menjadi satu, maka pasien yang sakit itu akan terbebas dari penyakit. Sehingga ia kemudian akan menjadi sehat. Tapi jika digabungkan, tidak digabungkan, berpantangan saja saat sakit, itu lebih baik daripada kamu minum obat tapi tidak berpantangan. Sudah ngerti kalau diabetes itu tidak boleh makan gula. Kamu tetap makan gula dan meminum obat, ini orang gila namanya. Lebih baik orang itu tidak minum obat, tetapi dia tidak minum gula. Itu ada harapan sembuh. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dalam hal ini mengatakan al aslu kulli da'in al-himyatu. Inti daripada pengobatan adalah menjauhi larangan atau pantangan. Artinya apa? Artinya kalau kita sakit dan oleh dokter dikatakan jangan makan ini, maka makanan itu jangan kamu makan. Insya Allah kamu akan sembuh meskipun kamu tidak makan obat. Itu yang dimaksud tadi. Meskipun kamu sedikit ibadahnya, kalau kamu menjauhi larangan Allah, maka kamu akan selamat. Walaqad qala teman-teman dawuh sapa sallallahu alaihi wasallam
Aslu kulli dawain utawi asale saben-saben obat iku al-himyatu tara. Wal makna utai maknane biha kelawan himyah iku al-ihtima utara. Wallahu a'lam iku anna sak temene himyah iku iku tugni nyukupi apa himyah angkuli dawain saking saben-saben obat. Walidalan krono iki aslu kulli dawain yukalu ten ucapaken apa inna ahlal hindi sak temene penduduk India iku jullah akeh apa iku julla mu'alajatihim iku jullu mu'alajatihim utawi akeh-akeh obat-obatane apa ahlul hindi iku al-himyatu tara biman ilmaridi kelawan nyegah wong kang loro anil akli saking mangan wasyarbilan ngombe wal kalamilan ngomong iddatan ing dalem itu iddata ayamin ing dalem pirang-pira dina fayabra'u mongko waras sapa marid wayasihu lan sehat sapa marid bidzalika kelawan mengkono-mengkono manu la ghairu ora liyane dalik. Oleh karenanya orang-orang India itu kalau ada orang sakit tidak sibuk mencari obat, tapi sibuk mencegah diri dari makan yang menjadi larangan, minum minuman yang dilarang. Jadi misalnya ada orang penyakit diabetes, orang India itu tidak mencari apa obat diabetes, tapi cukup dengan tidak memakan yang mengandung kadar gula banyak. Darah tinggi, tidak cari obat darah tinggi, tapi mencari makanan yang bisa menurunkan darah tinggi dan tidak makan makanan yang memicu darah tinggi. Fatabayyana mongko dadi pertelo laka ketuwe sira bihadhihi kelawan iki amsilah utawa pira-pira contoh anna taqwa sak temene takwa iku malakul amri dadi pusakane perkara wa jauharuhu lan socone amr ahluha kang utawi wong kang takwa hum ya ahluha iku at-tabaqatu undak-undak al-ulya kang luhur minal ubadi kang tetep sang pira-pira ahli ibadah. Falaika mongko netepono sira bibadlil majhudi kelawan ngerahaken kekuatan fidzalika ing dalem mengkono-mengkono takwa wasyarfi kullil inayati lan ngengokaken saben-saben nemen-nemeni ila dzalika maring mengkono-mengkono takwa. Dengan begitu sekarang semua keterangan menjadi jelas terang benderang bahwa sesungguhnya ketakwaan adalah inti dan permata segala sesuatu atau dari ibadah. Orang yang ahli dalam ketakwaannya menempati kedudukan tertinggi di antara para hamba Allah. Oleh karena itu curahkanlah seluruh kekuatan dan kemampuanmu untuk mencapai kedudukan takwa, menggunakan segala pertolongan yang ada dari Allah Subhanahu wa taala. Faslun sumara'i hadhil a'dha'il arba'ah. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim
wa mu'afati minal fitani rabbi fanfa'na bibarakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani rabbi fanfa'na bi barakatihim husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi wardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tunsinihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.